Hnub no kuv yuav coj peb lug saib tus kab zog sab ntawm no. Tus kab zog sab ntawm no nws muag kuj tau nqi heev es kuv thiaj li coj peb mus saib thiab yog nws zoo li cas thiab qhia rau peb cov Moob sawv daws cov kws tsom tsom nyim nyob tej teb chaws Nyab Laj es tsis muaj nyiaj tes los tau mus nrhiav tus kab zog sab no coj los muag rau lub puav nyiaj tau siv na. Yog tus ntawm no, tus kab zog sab na. Yuav pom tsis zoo sub, tus no na, tus kab muaj ib ntsis tsaij tsaij no na. Tus kab zog sab no nws muaj nqis heev os, cov loj ntawm no ces tam sim no yog kuv yuav ces yog 120 cov loj no. Yog tias leej twg nyob ib thaj chaw ntawm peb teb chaws Nyab Laj ntawm no yog tais twg qhov twg muaj no ces ho ntes tuaj es kuv yuav. Ho cov me ces kuv kuj yuav pheej yig thiab xwb, cov me ces nyuam qhuav 50 xwb. Yog li ntawd mas ntes nyoog li no ces kuj tau, teev li ntawd los kuj tau thiab. Peb tsis muaj hauj lwm dab tsi ua no ces peb ho mus ntes. Tus kab zog sab no nws kuj tso thiab zoo li kuj ntxim qab heev thiab. Mas tau hais tias Nyab Laj, hais tias Nyab Laj coj mus kib noj no, tab sis kuv kuj tsis tau paub yog coj mus ua tus dab tsi thiab. Nyab Laj tau kom peb pab Nyab Laj yuav no xwb. Yog tias peb cov Moob leej twg khoom no ces ho mus ntes tus kab zog sab ntawm no, nyob ntawm no, tus no ntag os. Yuav tsum ntes ib yam tus no na thiaj li yuav, yog pem yam kab zog sab ces lawv kuj tsis yuav thiab. Yog li mas kuv coj peb mus saib ntawm no, thaj chaw no los kuj muaj ntau ntau thiab. Lawv ob peb tug kws nyob rau hauv peb lub zog los lawv kuj ntes ntau ntau tuaj thiab kuv yuav lawm thiab. Ntawm no muaj ib tug thiab na, tus no na. Ho loj thiab, cov no kuj loj. Yog li mas kuv thaij li no tso rau peb sawv daws saib, peb paub no ho peb ho ntes. Yog tsis twg xav ntes tau es tsis muaj qhov chaw muag no ces ho hais rau kuv es kuv pab yuav. Kuv pab yuav. Ntsam tej no los kuj muaj thiab, es kuv yuav coj peb mus saib ntsam no saib. Zoo li kuv pom ntsam no los kuj muaj, thaj chaw ntawm no los kuj muab ntau ntau lawm es nws kuj tsis muaj ntau thiab es kuv thaij ob tug ntawd rau peb saib. Thaj chaw ntawm no hauv peb lub zog ces nag lawv nyuam qhuav tuaj muab lawm, lawv muab tau 3 kiv rau kuv, coj tuaj muag rau kuv lawm. Cov loj ces kuv kheev lub nqe kuj yog 120, ho cov me ces yog 50 xwb. Cov loj ib yam tus no nkaus, tus no mas loj na. Kuv tsom ti zog tias meb pom. Tus no, tus no kuj loj thiab tso ntxim qab heev na. Loj heev os. Ntawd los kuj muaj thiab, ntsam ntawd kuj muaj ntau ntau na. Kuv yuav coj peb mus saib thiab mus xauj saib, qhia rau mej hais tias cov me li cas, es lub nqe ho tso pheej yig li lawm. Tus ntawd los kuj loj thiab, ib thaj chaw no nws kuj muaj cov loj loj li ntau xwb, cov me los kuj muaj tsawg thiab. Tus saum no na, tus saum no los kuj loj thiab, siab zog ntawd kuv tsom deb zog rau mej pom kuj me me. Ntawm no kuj muaj ib tug loj thiab na, tus no kuj yog cov nqe kws 120. Ho cov loj loj heev mas mej ntes tuaj rau kuv ces kuv kuj kav khaws 150 rau mej thiab. Tab yuav tsum xaiv cov loj loj nkaus xwb na. Cov kws me mas kuv khaws 50 xwb, ntawm no kuj tsis pom cov me lawm xwb es kuv thaij li no rau peb sawv daws saib li no xwb es yog mej paub nyob thaj chaw ntawm no muaj no ces mej khoom no ces ho mus ntes tuaj es kuv pab mej yuav. Yog peb mej paub chaw muag lawm no ces mej hais coj mus muag los kuj tau lub nyiaj puav coj mus siv tej ntawm yus tsev neeg los tsis yuav pob puav ab num los yog tej thaj qab zib ho tej dej haus rau tej me nyuam na. Lub ntuj nws kuj tsis muaj ntau ntau yam rau peb, yog tas peb tsis muaj nyiaj no los peb kuj mus nrhiav los muag tej cov kws paub siv ces peb kuj tau lub puav nyiaj ces tej me tub me nyuam mus kawm ntawv lossis yuav tej pob qab zib rau tej tub tej me nyuam tau noj. Cov ntawm no yog cov uas kuv yuav tau ne, cov kuv yuav tau, cov kuv yuav coj los es kuv yuav tso rau hauv lub tủ lạnh na. Peb yuav tau mas peb yuav tsum tau coj rau hauv tủ lạnh es nws thiaj li tsis lwj. Yog tias dub lawm no ces kuv kuj tsis yuav lawm thiab, vim li kuv yuav tau mas yuav rau hauv lub tủ lạnh es thiaj li coj mus muag tau na. Yog lwj thiab to plab lawm no ces kuv yuav tsis yuav. Es peb muab tau no ces peb ncu ncu luv tus kaus hniav tas es thiaj li tsis tum cov to plab na.